أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رضيت بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد نبيا ورسولا. Ketika kita menjadi pejabat, sering-seringlah melihat rakyat. Ketika kita kaya, sering-seringlah menatap orang-orang miskin. Ketika geutanyoe geubri leubeh di Allah rab harta, beukayém takalon ureuëng-ureuëng susah. Ketika geutanyoe mantong neubri sehat, sigoe-goe takunjong ureuëng-ureuëng sakét, maka rasa nyan akan membuat kita menjadi hamba-hamba Allah yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Tameulakée nyang hadir di malam nyang meubahagia nyoe, geutanyoe banmandum beujeuet keu ureuëng-ureuëng nyang selalu bersyukur, mengerjakan perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangan Allah. Salah dan saleuem semoga Allah peutrok peusampoe keu Nabi Rayeuk Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, semoga singoh uroe akhirat geutanyoe beumeurumpok syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama mu'tabar. Tameulakée beusama-sama ulama singoh di bawah payong Liwaul Hamdi menuju ke syurga Allah Subhanahu wa Taala. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada Bapak Sekretaris Gampông Alu Beurawi. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada Bapak Kepala Dusun Matang Kumbang. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Dusun Matang Kumbang. Takzim peuhormatan lôn tuan istimewa kepada Bapak Babinsa Gampông Alu Beurawi. Nyoe agak-agak luar biasa, Babinsa item jak bak dakwah. Gét nyan. Teuntra item jak bak dakwah. Nyoe rakyat biasa paléh meuteureu tu. Nyoe Teungku, ladôm béreh. Babinsa sehat selalu. Babinsa luar biasa. Kan jeuet bahasa Aceh, eh? Oh, kan hék lôn peugah bah hana meukalon. Semoga Pak Babinsa sehat selalu, insya Allah menemani rakyat dan insya Allah menjadi amal ibadah di hadapan Allah. Istimewa penghormatan lôn tuan kepada aneuk yatim, aneuk piatu dan yatim piatu. Takzim peuhormatan lôn tuan istimewa kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan, bil khusus pemuda yang na di Matang Kumbang. Istimewa kepada Abu, Abi, Walid, Walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet, pimpinan-pimpinan majlis taklim, pimpinan-pimpinan majlis zikir yang dimuliakan Allah. Takzim peuhormatan lôn tuan kepada seluruh hadirin, mak, ayah, abi, umi yang ka berhadir di tempat yang mulia nyoe. Tameulakée bak Allah geutanyoe banmandum deungon nyoe beujeuet keu alasan Allah untuk geupeutamong tanyoe lam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ulôn tuan kalon na nyang deungoe dakwah di keue rumoh, na nyang deungoe dakwah i yup tenda, na nyang deungoe dakwah i cong balée, na nyang deungoe dakwah i binéh blang, na nyang deungoe dakwah bak jalan, na nyang ateueh honda. Meunyoe na peurtanyaan, "Teungku, na beda pahala ureuëng nyang meunondum?" Beda. Soe nyang paleng le pahala malam nyoe? Nyang paleng toe ngon teungku. Meunyoe jiôh ngon teungku, pahala deungoe na, hana pahala bak jak bak dakwah. Duek i keue rumoh maséng-maséng, deungoe dakwah i keue rumoh maséng-maséng, pahala deungoe meurumpok, pahala jak hana meurumpok. Bila peureulée ateuek, meunyoe peureulée duek i keue rumoh, teubiet ilée siat, wét-wét dua goe saho, tamong lom lam rumoh nak meurumpok pahala jak. Paleng kureueng meurumpok pahala jak-jak. Mak mi sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Pak Sekdes, nyang teuh rah? Oke. Nyoe ilôn meunoe ku, meunyoe prinsip lôn, meunyoe hana ureuëng hana jak hormat keudeh. Adak bupati that keudeh. Hai hana ureuëng, kheun di Pak Geuchik, adak hana tahormat cit keupeue. Jadi nyang na-na mantong tapeugah. Pak Sekdes, nyoe dusun peureulée tabina. Lôn deungoe tieb thon peugét mulod. Lôn deungoe tieb thon peugét dakwah. Bahkan gurée-gurée nyang diundang keunoe lôn kalon gurée-gurée rayeuk. Teumasok Teungku Asnawi Arakundo ka lheueh peugah haba lôn deungoe. Teungku Wahid ka lheueh peugah haba. Malam nyoe Teungku Junaidi. Pokok jih Teungku, gurée-gurée rayeuk nyang teungoh viral meuundang keunoe. Nyang peureulée keuneuk peugah biasa i gob ék diundang gurée-gurée rayeuk, gampông nyang peugét acara. Tapi malam nyoe tadeungoe dusun Matang Kumbang peugét acara, BO dusun, hana ramé ureuëng lam gampông nyang jak keunoe, nyang i rumoh ramé. Nyang jak keunoe hana ramé, i yup tenda BO. Nyoe meunyoe cocok kon acara dusun Teungku, nyoe acara balée beuet nyang cocok. Tapi teungku geuundang dakwah keunoe teungku-teungku nyang hebat. Tameulakée, nyoe peureulée tabina duson-duson lagée nyoe, geutem kompak meureuôh reuah, geutem seumangat beusatu padu untuk geupeudong agama, geutem beusatu padu untuk geupeujuangkan agama. Nyoe nyang peureulée takalon duson-duson lagée nyoe. Tameulakée, khusus ureuëng duson Matang Kumbang. Tameulakée bak Allah, beumudah raseuki. Amin. Beubeureukat udeb. Amin. Aneuëk muda, aneuëk muda nyang gohlom meukawen beubagaih na peurumoh. Amin. Cit gata idum. Nyang ka meukeuluwarga tameulakée beuna sinyak, amin. Dan meunandum nyang hadir di sinoe, beubeurkah udeb, beurkah maté. Lagée nyoe tameusapat-sapat bak teumpat nyoe, singoh akan tameusapat lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah. Nyoe teuk meunyoe jeuet, bék foto-foto lôn. Ha, meunyoe teungoh lôn hinoe bék foto-foto. Meunyoe kamera hana masalah, YouTube hana masalah, foto nyang bék. Ilôn ka lheueh meukasus gara-gara peulaminan meunoe mi. Seb bahaya. Jak dakwah keudeh u Nagan Raya. Rupa jih di Nagan Raya Teungku na adat awaknyan Teungku, teungku nyang trok peusijuek ateueh peulamin. Jadi lôn watée trok peusijuek duek ateueh peulamin. Abéh geupeusijuek di gurée-gurée hinan, tiba-tiba Teungku trok ureuëng tuha sidroe, seubaya-seubaya Pak Sekdes. Geujak bak lôn meunoe geukheun, "Teungku Junaidi, lôn poto sigoe ngon droeneuh jeuet." Gét lôn peugah, "Hai poto," kan tayue poto laju. Duek sampéng lôn geupoto. Rupa jih foto nyan viral Teungku. Ikalon di peurumoh lôn. Paih lôn woe Teungku bak malam saboh dakwah, idong aju bak babah pintoe biasa seunyuman. Biasa disambot lôn ngon seunyuman na ie putéh saboh glah. Nyoe jaroe yue likot, hana kuteupue bak jaroe Teungku. Aléh sikin, aléh parang, aléh busoe Teungku. Paih lôn buka pintoe, ikheun aju bak lôn sambil diklik. Tega droeneuh. Lawét nyoe lôn bri keupeurcayaan keu droeneuh. Neujak dakwah keunoe keudeh hana lôn tam, kadang-kadang 3 minggu hana lôn woe u rumoh. Ilôn i rumoh sabe-sabe lôn meudoa keu droeneuh. Tapi nyoe balasan droeneuh keu lôn. Sakét até lôn, Bang. Aci ka peugah beugét ikah pakon nyoe? Peue na meurampot keuh? Meunyoe keu gob cit meurampot, tapi beda peugah dah nyoe. Neukalon foto nyoe, neukalon kan soe duek nyoe. Nyoe pasti ngon ayah tuan baru. Ibayang ayah tuan kenggu. Nyang baru tameukawen. Lôn peugah nyan foto di Nagan Raya, foto hideh, watée lheueh peusijuek, geupoto ngon lôn. Bék bohong droeneuh. Hai meunoe Teungku, seudih hai ureuëng inong meurasa keuhilangan meunyoe nyoe dub lakoe geuh. Peue lagée nyoe? Jadi meunan Teungku. Meunyoe nyoe dub-dub lakoe bah beugadôh keudeh. Nyoe lakoe seumayang tan, yak beuet tan, paléh meuteue bah meunan keudeh. Tameulakée lom, "Ya Allah, beubagaih maté." Nyan, nyan tameulakée lom Teungku. Bah meunyoe dub-dub nyoe lakoe. Meunyoe sekalian yang dimuliakan Allah. Tameulakée bak Allah, nyang peugét podium, nyang boh lampu, nyang boh bungong, nyang jak intat bungong keunoe. Alhamdulillah, tameulakée ngon beureukat mulod malam nyoe, tadong di ateueh teumpat nyang mulia nyoe, pondasi musala nyang tanyoe peugét, tameulakée bak Allah, kareuna ka mulai thon 2016 hana lheueh-lheueh, tameulakée bak Allah, thon 2022 nyoe beulheueh deungon bantuan gampông. Droeneuh amin, Pak Sekdes jeuet meunan. Lôn malam nyoe peugah haba sigoe tahong. Nyoe na nyang beungéh lakée meu'ah. Nyoe kira-kira nyang agak-agak baper, bawa perasaan, silakan pulang. Hana masalah Teungku. Nyoe kira-kira nyang agak-agak hana paih bak deungoe dakwah, bagah-bagah that meuti lam até, empat Teungku, silakan jak woe. Hana masalah ngon lôn. Nyoe peugah haba bak dakwah. Bék na meurasa, "Oh, geukheun keu lôn." Hana. Lôn trok keunoe hana lôn turi meusidroe ureuëng pih Teungku. Maka peue nyang lôn peugah nyoe, bak hawa bak ulée lôn, kiban nyang paih bak lôn, nyan lôn peugah. Man Teungku le keunong kamoe, rata-rata di Aceh memang lagée nyoe keuadaan gampông. Watée tapeugah haba cit haba meunan dum. Ka, mi ayah sekalian, abang-abang sekalian. Adik, hai, hai, ikah meunyoe ka duek keunoe, duek ikeue, duek beugét hana kapeugah haba, eunteuk na hadiah péng 50 ribée. Sibuk goe, sibuk kah hana mampu tapi. Nyan HP saboh-saboh sapo bak jaroe. Nyan HP second dum. Nyan HP mak kacok bunoe beungéh mak-mak kah. Duek inoe beugét, eunteuk 50 ribée, tem nyang tem deungoe. Aneuk inong 25 ribée, aneuk agam 25 ribée. Meunyoe tem deungoe dakwah. Meunyoe han tem deungoe dakwah. Oh. Mangat-mangat dulu. Nyang i luwa meunyoe jeuet tamong keunoe dalam kursi mantong na. Bék deungoe gohlom trok aneuk awoe. Nyoe Teungku, paléng hana galak tadeungoe ureuëng deungoe dakwah ateueh honda. Lakée meu'ah, adab hana. Tanyoe meunyoe peureulée tuntut ileumé adab beuna. Icong honda tadeungoe Teungku. Nyang paléh lom kadang-kadang ngon cewek duek. Alah, geulanteue keudum. Ngon cewek duek deungoe dakwah. Nyan cocok na geulanteue deungon itôh ujong geurudum sigoe. Nyan jih-jih honda-honda beututong mandum. Kan tajak taduek beugét, bismillah taniet ya Allah, lôn deungoe dakwah kareuna Allah. Maka 2 jeuem sijeuem singoh taduek inoe geubri pahala di Allah Subhanahu wa Taala. Salah saboh nak meurumpok beureukat ileumé, tapeumulia majlis ileumé, tapeumulia ureuëng nyang bi ileumé. Maka nyoe kadang-kadang meunoe yak beuet tapi beureukat tan. Pakon hana beureukat? Kareuna hana tapeumulia ureuëng nyang bi ileumé. Ka, tamulai nyoe. Cuba cut. Aceh tidak sedang baik-baik saja, mak. Itanyoe bék terlena lawét nyoe ngon bahasa-bahasa syariat Islam. Itanyoe bék terlena lawét nyoe ngon bahasa-bahasa Aceh Serambi Mekah. Itanyoe bék terlena lawét nyoe ngon bahasa-bahasa bahwa di Aceh 90 sampai 98% ureuëng Islam. Bék terlena, mak. Karena lôn kalon di balik bungkus keislaman, di balik bungkus jilbab panjang, di balik bungkus kealiman, ada hal yang sangat ngeri, bahkan seperti gunung es yang sedang melaju dan siap meledak sebuah kemaksiatan di Aceh, Ngku. Nyoe meunyoe na ureuëng beungéh nyang peugah lôn, meunyoe lôn peugah nyoe na ureuëng tersinggung awak-awak rayeuk, yue jak keunoe, meurumpok ngon keplor. Hai pur sang lôn, lôn yue jak keunoe peugah haba. Aceh tidak sedang baik-baik saja. Mak, meunyoe neueu koran, bahkan Menteri Perlindungan Anak terjun keunoe u Aceh, dijak keunan u Bener Meriah, diyue jak hukum yang seberat-beratnya kepada 11 pemuda yang meruda paksa satu orang anak gadis di bawah umur. Kasat Reskrim Aceh Utara jidrop rab 16 droe aneuëk muda karena dipeulaku sidroe ureuëng inong. Aceh tidak baik-baik saja. Bahkan meunyoe tapeugah lakée meuáh di Langsa, Teungku, memang pakai jilbab, memang bajée panyang, di ateueh honda memang itôb aurat. Tetapi Teungku, belum tentu apa yang kita lihat sama seperti yang mereka rasakan. Banyak ureuëng-ureuëng nyang hana gét, le muncul-muncul kemaksiatan terpendam, muncul kemaksiatan-kemaksiatan nyang han deuh takalon ngon mata ulée. Maka mak, Aceh tidak sedang baik-baik saja. Nyoe terlena, Teungku, syariat Islam di Aceh. Maka nyang beda, Teungku, Islam jameun ngon Islam jinoe di Aceh. Ureuëng Aceh jameun ngon ureuëng Aceh jinoe beda that di Aceh. Lakée meuáh, Teungku. Jameun meunyoe awak Aceh jijak u Jawa, Teungku, meuseu geujak abang-abang nyoe geujak u Jawa, Teungku, itanyong di awak Jawa, "Mohon maaf, dari mana?" "Dari Aceh." "Oh, Aceh syariat Islam ya?" "Iya." "Aceh Serambi Mekah ya?" "Iya." "Orang Aceh hebat-hebat, azan lah." Awak Aceh yue bang jameun, Teungku, thon-thon 90, Teungku. "Aceh ya?" "Iya, azan lah." Ijak awak Aceh. "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Awak Matang Kumbang. Inoe gampông itoh bang tan. Watée trok keudeh ka bang. Ijak aneuëk muda Matang Kumbang sidroe ijak u Jawa mi. "Dari mana?" "Dari Langsa." "Langsa di mana?" "Aceh." "Acehnya di mana?" "Matang Kumbang." "Matang Kumbangnya di mana?" "Alu Beurawe." "Imam lah." Awak inoe jeuet keu imum, Teungku. Ideh Jawa inoe, meudoa kiblat tan. Trok keudeh, Teungku, Allahu Akbar. Aceh terkenal dengan keislaman. Aceh meunyoe peugah droe Aceh dihormat igob pakon, karena dianggap Aceh lahé dari ureuëng-ureuëng keramat. Aceh lahé dari ulama-ulama hebat. Aceh ilmu luar biasa. Aceh ibadahnya luar biasa. Aceh syariatnya luar biasa. Maka keu ureuëng Aceh hebat. Meunyoe jinoe ci jak peugah droe Aceh Jawa. "Dari mana?" "Aceh." "Ada bawa ganja?" "Ganja ada nyang." Awak Aceh uroe nyoe ganja ada nyang. Ada bawa sabu-sabu. Meunyoe awak Aceh uroe nyoe pakon? Karena Aceh sudah kehilangan momentum. Aceh sudah kehilangan ciri khas syariat Islam. Nyoe lakée meuáh. Hai, syariat Islam ka berlaku keu awak-awak ubeut sagai. Awak wéh mecak ka ipo, icambuk awak wéh mecak, pejabat dah icambuk tu. Kon teupeu dah nyoe. Meunyoe awak-awak ubeut kan nyoe, itakat meunoe, ipeugah meudeh, dihambô meunoe, dihambô meudeh, dan ban ipeugah, Teungku. Tapi nyoe awak-awak rayeuk bebas, Teungku. Pakon? Karena Aceh syariat Islam, formalitas lipstick service. Peugah-peugah mantong, Teungku. Maka lôn peugah, Aceh sedang tidak baik-baik, maka momentum yang paling gét mantong di Aceh cuma saboh, Teungku. Lôn kalon dari sekian sejarah Aceh, yang mantong gét that momentum di Aceh adalah Maulid Nabi. Peugét Maulud. Ithée di luwa, Maulud yang paling panyang, Maulud yang paling treb, Maulud yang paling meriah, Maulud yang paling rayeuk, Maulud ureuëng Aceh. Nyoe bak peugét Maulud jeuet kalon. Meriah-meriah dusun ubena Maulud, Teungku. Walaupun tan seumayang. Pokoknya meunan-meunan lah. Nyang meunyoe tayue seumayang maté ma hai tem, Teungku. Meunyoe bak Maulud nombor 1, keu lom. Padum biaya? Padum ha. Ha, nyoe peugét panggong nyoe. Nyoe na nyang peugét panggong nyoe, Teungku, asa tan, mugreb tan, luho-luho tan. Bak peugét panggong hari keudeh. Sab keubang bak balée. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hai, mayang le. Mana bu, dolu, mayang ka keudeh. Nyan na model-model Abu Lahab, model-model meunan. Tapi hana masalah, Teungku. Yang penting item peugét Maulud. Tameulakée lheueh Maulud nyoe beuna peurubah. Bak keplor, aneuk miet nan bék plueng-plueng bak keplor. Ha, bék plueng-plueng. Mumang, jih plueng dengan mumang. Ha, Pak Babinsa, ada bawa tembak? Tolong pinjam siat. Hana apa ada tembak aju. Hana kita kayak Pak Babinsa, ke mana? Meunyoe dan. Tentara tu yang hebat sikit. Ia pemberi tentara, sah, pemenang bajunya. Hana ya masyarakat, tapi nyoe luar biasa. Tentara itu sahabat rakyat, bukan musuh rakyat. Betul, Pak? Saya banyak kawan-kawan tentara. Tadi malam yang kawal saya ke Banda Aceh tentara, Pak, provos. Nyoe, Pak, tentara nyan memang beulagée nyoe ngon masyarakat lôn kalon bereh. Geutijik cah ngon Pak Sekdes. Nyan pasti na maksud. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Jadi meunan, Pak. Yang peureulée meuneuk peugah adalah, geutanyoe tidak baik-baik saja, tapi ngon Maulud momentum kita untuk berubah. Maulud tanyoe watée peugah Maulud ureuëng Aceh, Teungku, beubangga tanyoe. Pakon? Karena Maulud di Aceh, Maulud yang paling rayeuk, Maulud yang paling treb. Na ureuëng peugah meunoe, Teungku, Pakon Maulud di Aceh treb that, Teungku? Maulud di Aceh Rabiul Awal, Rabiul Sani, Jumadil Ula, Jumadil Sani. Ulôn tuan jak bak dakwah, Teungku, ka mulai buleuen 10, Teungku. Hana pre-pre sampai malam nyoe. Dari Banda Aceh beuklam u Langsa. Nyoe dari Langsa keudeh u Sigli malam singoh, dari Sigli u Takengon, dari Takengon u Kuta Binjai, dari Kuta Binjai keudeh u Nagan Raya dua malam. Sampai enteuk awai buleuen 2 meuteuna jadwal. Pakon panyang that Maulud di Aceh, Teungku? Ternyata khilafiah pendapat para ulama tentang lahé Nabi Muhammad. Na ulama nyang peugah lahé Nabi Rabiul Awal, na ulama nyang peugah Rabiul Sani, na ulama nyang peugah Jumadil Ula, na ulama nyang peugah Jumadil Sani. Hai geupike di ureueng Aceh, ban 4 buleuen geupeugah Maulud laju. Hai geupike ureueng Aceh. Ban 4 buleuen, na bèk karu-karu, 4 buleuen. Nyang keudua, pakon Maulud panyang geupeugöt di Aceh? Geupeugöt Maulud panyang di Aceh, ureueng Aceh agar bisa bersilaturahmi. Alu Beurawe peugöt Maulud, ijak awak Matang Seulimeng. Matang Seulimeng peugöt Maulud, ijak awak Alu Beurawe. Minggu nyoe peugöt Maulud dusun Matang Kumbang, ijak awak dusun Matang Anoe. Awak Matang Anoe ijak peugöt Maulud, ijak awak dusun Matang Kumbang keudeh. Pakon meunan? Karena untuk jeuet silaturahmi. Meunyoe tapeugöt tok simalam Maulud, 12 Rabiul Awal Maulud, malam jih dakwah, maka teungku dakwah tok sigoe geurumpok jak u gampông gob. Nyan hana dakwah lé. Maka teungku dakwah geujak u gampông gob 4 buleuen. Lôn nak peugaya Teungku bacut, bèk pike leumoh that Teungku. Ya Teungku, itanyoe meunoe Teungku. Mak, hai, itanyoe asai ka tabayang Teungku, ka meuija krông ciet-ciet. Asai tabayang Teungku, sang-sang meunoe tadeungoe, soe Teungku Junaidi, meujanggot, sang-sang meukuto meunan, kopiah meuboh sutui kuneng, sang-sang watèe geujak eunteuk ngon Honda Vespa, meunan tabayang Teungku nyoe. Watèe trok Teungku Junaidi watèe kalon, ya masya Allah, keunong ribon, man deukeudeh. Nyan baru takheun lam até, "Seandainya, ya Allah." Nyan baru seandainya. Itanyoe sang-sang meunoe Teungku. Asai ka tapeugah keu Teungku, ka kureueng. Asai tapeugah keu Teungku, ka hana meu'oh. Asai tapeugah keu Teungku, ka teubayang taju Teungku Imum. Teubayang, jak seumadiah bak gob, jak meudoa bak gob, jak seumanoe manyét gob, jak peukafan gob, jak luhok-luhok lam punggong manyét gob. Nyan teubayang taju asai jeuet keu Teungku, Teungku. Meunyoe teubayang teuntra, ban teupeugah, "Apa dia?" Teuntra, dong siap. Proh, barang putih, matrek. Ka teubayang laju, ka teubayang budé, ka teubayang nyoe, asai ka teubayang polisi, ka teubayang prip, prip, ka teubayang prip laju. Asai ka teubayang awak puskesmas, awak perawat, ka teubayang suntik saboh. Asai teubayang keu Teungku, ka hana göt. Maka jih lakèe meu'ah, lakèe meu'ah, Pak. Teungku Imum hana kah? Sakét kah? Teungku Imum sakét, Teungku Imum gampông. Neu sakét na nyang kantô. Geuchik buleuen 2 karab abéh. Ka ipeugah lé aneuk muda, "Kèe peulor kamoe kantô geuchik, Teungku." Geuchik gohlom kantô, ka na ureueng kantô. Gohlom abéh ka ipeugah-peugah kantô. Ha, paléh awaknyan. Teungku Imum ka sakét, hana soe-soe kantô, Teungku. Maka watèe kantô geuchik cit kalon, Teungku, peuet-peuet boh calon. Peugah lom, "Eh, lôn, lôn, nyoe kupimpin gampông, lôn, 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 awak, awak, lôn, lôn, kupimpin, lôn, BLT, lôn, lôn, lôn." Nyan cit ulok duman. Geujak geuchik laén lom, "Oi, lôn, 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 lôn." Teungku Imum, Teungku, geukheun bak rapat. "Hai, ilôn nyoe karab abéh, masa neukalon ka sakét-sakét lagèe nyoe, kiban?" Ikheun aneuk muda, "Lanjut, Teungku, lanjut!" Nyan meunyoe Teungku Imum, Teungku. Hana meugaya jih keu Teungku Imum, meunyoe geuchik cit ka na calon droe. Pakon? Ka na iteupeue geuchik le proyek. Pop, tutu jalan macam lé geuchik. Teungku Imum hana, kemah Teungku Imum. Pré-pré maté gob kan. Nyang keunyan proyek kan. Watèe meurumpok ureueng meuninggai, "Alhamdulillah rabbil alamin." Alhamdulillah lom. Ban geujak ureueng ka peugah, "Abu Imum, Abu Imum, mak lôn maté, Abu Imum." Roh meukheun, "Alhamdulillah rabbil alamin." "Eh, Abu Imum, Abu Imum kheun alhamdulillah." Ha, treb that ureueng meuninggai kan. Job-job hana. Nyan nyang yo Teungku di Teungku Imum, kana hana le proyek, hana le job Teungku, 2 buleuen hana ureueng meuninggai ka meudoa Teungku. "Ya Allah, sepi that lagoe. Proyek pih hana. Tulông ya Allah meudua droe mantong lam buleuen nyoe." Ha, cukup yo. Nyan meunyoe sempat na doa model nyan Teungku Imum ka abéh Teungku. Hai, keu nyan peugah deungon keunoe lé. Nyang peureulèe keuneuk peugah Teungku. Itanyoe ngon tapeugöt Maulud nyoe nyang phôn, silaturahmi tajaga. Kompak tajaga sabe-sabe. Cit kalon, nyang hantom ibadah malam nyoe deuh keunoe. Bèk kalon ureueng nyan, kalon keudulông dong. Nyang hantom pike keu Nabi, nyang hantom meuseulaweuet deuh keunoe. Nyang lawét nyoe hantom jak bak beuet deuh keunoe. Bahkan Maulud tempat kita bersedekah. Nyang hantom meuseudeukah, watèe Maulud teutap geutem meuseudeukah, walaupun saboh iték masén, saboh manok geutem meuseudeukah. Maka ureueng paleng kriet lam donya nyoe keutika ureueng han geutem meuseudeukah watèe uroe Maulud. Mak, mak, mak. Biasa meunyoe tapeugah haba dakwah, mangat tapeugah haba ngon ureueng inong. Ci ureueng inong mandum. Mak. Ayah. Nyoe ulok-ulok. Mak. Baroe na meukhanduri. Alhamdulillah. Na hék neuh. Alhamdulillah. Nyang khanduri baroe mandum geubalah di Allah singoh. Amin. Watèe trok lam kubu, watèe geuneuk poh di malaikat, watèe geuneuk azeueb di malaikat, ijak boh iték nyang taruboh, "Ya Allah, lôn boh iték nyang iruboh watèe Maulud Nabi, ya Allah, bèk neupoh jih, ya Allah, kareuna meukhanduri ngon boh iték nyoe ikhlas kareuna Allah." Watèe geuneuk poh lom ijak simanok, "Ya Allah, lôn simanok, ya Allah, bèk neupoh." Maka mi, ureueng inong nyang baroe meukhanduri Maulud tameulakèe beugeubalah di Allah. Watèe khanduri Maulud nyang hék ureueng inong pura agam bak khanduri. Ureueng luar biasa. Mak, ureueng inong khanduri Maulud magun keu Nabi cukup le pahala. Bèk ilèe magun keu Nabi, magun keu lakoe le pahala, ngon syarat bèk pèp-pèp. Ladôm di ureueng inong nyan, teungoh magun teungoh pèp-pèp teungku. Gobnyan mangat geuduek dua keudè kupi keudroe geuh. Geutanyoe hék di inoe aneuk lhèe boh, saboh keuribu, saboh meuidong, saboh cirit. Nyang gobnyan seka gua-gua cit ka mangat inoe. Ureueng inong bèk mupèp-pèp, deungö keunoe. Geupeugah mi ureueng inong nyang magun keu lakoe. Watèe teungoh geumagun keu lakoe, seuuem kompor. Watèe seuuem kompor, iteubiet reuôh. Maka geupeugah lé Nabi, ie reuôh nyan, keikhlasan nyan karena ie reuôh nyan memadamkan apui neuraka ngon ie reuôh gara-gara magun keu lakoe. Maka mulai singoh mari nunggu. Watèe tamagun mi, beutoe-toe ngon kompor. Nak le iteubiet reuôh, nak bagaih padam apui neuraka nunggu. Meunyoe tingkat nyan tamagun keu lakoe teumeurumpok pahala syurga, padam apui neuraka, kiban cara meunyoe tamagun keu Nabi. Lôn kalon puncak kehidupan berumah tangga Teungku, kebahagiaan rumah tangga bak magun. Pakon uroe nyoe le aneuk muda nyang karu-karu lam rumoh tangga, pasangan-pasangan baru, pengantin-pengantin baru, ureueng-ureueng nyang baru meukawen, saboh aneuk ka karu. Pakon tanyoe mak ngon ayah tanyoe jameun-jameun Teungku lakèe meu'ah, 11 boh aneuk miet hana karu-karu Teungku. Pakon? Karena lôn kalon puncaknya bak magun. Peuleuheun nyang catering. Eh, lakèe meu'ah kak. Kan maksud jih peuleuheun bak catering, bak magun uroe-uroe, bak pesta catering aju. Lôn peugah catering, bak pajoh bu pi catering bunoe. Ka nyoe lakèe meu'ah. Kan maksud jih peuleuheun nyang tiep uroe jak catering, jak pajoh bu cok uroe, jak catering, jak bloe bak keudè nyang peuleuheun. Hai, peuleuheun nyang na pembantu di rumoh. Bèk mentang-mentang ayah peugawèe, mak peugawèe hana sempat magun, dimagun bak peurumoh. Peuleuheun nyang geupajoh lé lakoe tanyoe. Ie jaroe pembantu. Cintanya lebih luah kepada pembantu. Nyan ku, mak, neu lôn praktek magun ureueng jameun. Neu ayah tanyoe ngon mak tanyoe cinta. Neukalon. Geuwoe ayah tanyoe geukheun bak mak. Oh, teuh. Jameun ayah tanyoe hana gahôi beb-beb nyang keu mak geuh. Jinoe ka maju beb, I love you. Nyan likot selingkuh kok tiga. Bak abah ka nyoe, nyan le alibi sagai peugah-peugah I love you na bèk jiteupeue gob. Mak geutanyoe jameun, ayah geutanyoe geuhôi keu mak soe. Meuseu na aneuk nyang paleng tuha i Fahmi na ni. Nyan teutap geukheun mai Fahmi. Oh, mai Fahmi ka. Nyam, pai. Ya, ku. Bang geuwoe ayah tanyoe, geuwoe blang ku. Poh 11 geuwoe blang kheun bak mak. Oh, teuh. Na lôn nampak ya. Hai, hawa teuh kuah lemak. Oh nya, siat beuh, ka tagon kuah lemak. Pakai pu. Hom na udeueng, na pakai udeueng mantong. I mak tanyoe ho geujak teuh. Teutap geumita boh u. Geupluek keudroe, geupuliek keudroe geuboh u. Ngon jaroe droe Teungku. Geucok boh u nyang ka jadi Teungku geuproh Teungku. Mak tanyoe hana pakai Wardah. Mak tanyoe hana pakai MS Glow. Ngon ie u Teungku. Geurah muka geuh. Kok tari-tari mak tanyoe alami. Jinoe cantik-cantik jinoe ureueng inong, keu meu'ah, make up. Meunyoe na make up kan putéh, meuri, muka putéh, takue itam. Watèe jak bak jalan Teungku muka putéh, meusilak jilbab. Apa deh takue. Kadang-kadang takue-takue geutôp Teungku, watèe deuh aki ka meukudeh. Ya ku, mak geutanyoe alami jameun, mak tanyoe paleng geupakèk jameun Teungku beudak putéh-putéh nyan, Spalding nan geuh. Nyan putéh nyan. Geuteubiet malam-malam Teungku, teukeujot nyan, "Au, alah mak hai." Pike hantu, lagèe hantu teuma ka. Teungku, ureueng jameun, lé geuproh u geuku keudroe Teungku. Abéh geuku geuramah ngon jaroe, bak ramah nyan keuh iduek cinta Teungku. Geulewat ureueng agam, geukalon, agak itam santan agak dek. Rupa jih na ie cinta i rumoh mak. Ro ie cinta bacut, hai ie geutiek. Ang keuhinan iduek cinta mak. Neukalon, pajoh bu ureueng chik nyoe jameun, neukalon, bu ala kadar, duek dua sagai, tapi geupajoh bu le lot mak. Geukheun bak peurumoh, hawa teusambai, watèe hawa teusambai, geucok capli, geucok bawang, geupéh keudroe. Mak tanyoe jameun. Jinoe hana lé Teungku, meunyoe peureulèe santan tinggai jak u keudè. "Bang, santan 5 ribèe." Icupet yuk. Iteubiet santan. Nyan bèk ilèe santan Teungku, cinta meucupet Teungku. Meunyoe hawa sambai Teungku, tinggai cok, boh lam blender. Ipo cinta Teungku. Rupa jih bak magun na berkat. Mak, cit kalon. Ayah tamat SD, mak tamat SR. Cit kalon. Ayah tamat SD jameun, mak tamat SR. Buet jak u blang tupah bak gob ayah, ureueng mak tanyoe tupah bak gob. Aneuk 11 boh. Hana yo deuk geuh. Elong 11 aneuk rumoh. Tinggai kureueng maté dua. Nyang ku, hana yo geuh. Dan mandum jeuet keu ureueng. Hana nyang buet keubun saboh habéh. Mandum jeuet keu ureueng sukses-sukses, contoh empat. Jinoe ayah pegawai negeri S1, mamak pegawai negeri di rumah sakit. Aneuk dua boh. Geutanyong dek ureueng laén, "Eh, sikit kali anaknya kok." "Eh, takut kita beranak sekarang, eh. Nanti kalau kita beranak kan jadi apa anak kita, takut kita kayak gitu. Nanti mau kita kasih makan apa?" Kasih makan apa pegawai ban walid ma idum. Mau kasih makan apa ilèe? Di ayah tanyoe jameun ngon boh ubi beungoh-beungoh, tong-tong di raya tu. Biasa mantong, ubi makan aku. Eh, tanyoe uroe nyoe kalon that peutimang aku. Maka uroe nyoe lôn kalon nyang kureueng bak udép geutanyoe sipun aku. Berkat kureueng. Kalon, kemah. Jak u blang jinoe ngon jameun beda. Nyan kalon. Ureueng jameun geujak u blang geutupah bak gob. Tapi mak geutanyoe ngon ayah tanyoe sigohlom maté rumoh teumé peugöt. Itanyoe watèe geuneuk woe ayah mak bak Allah Teungku, geutanyoe meurumpok harta warisan. Meurumpok nyan. Na tanoh sikat-kat sapo geubi di mak keu ayah. Dan rata-rata tanyoe nyang peugöt-peugöt rumoh jinoe Teungku, tanoh geubi mak dibi ayah. Ureueng jinoe cit kalon. Jak u blang WB3, jak u blang pakai-pakai moto, pakai macam-macam jak u blang. Pakon hana berkat, rumoh karap maté, mantong sewa rumoh gob. Berkat kureueng. Neu. Lam blang kureueng beureukat, lam glé kureueng beureukat, lam neuheun kureueng beureukat, lam meukat kureueng beureukat, lam laôt kureueng beureukat, udeb geutanyoe ka kureueng keubeureukahan. Pakon? Na seubab kureueng beureukat. Cit kalon. Neujak u blang jameun. Geucatok keudroe gaya. Nyang teuingat jak u blang jameun. Geupula padé jameun. Jameun ié sithon tiga ié ujeuen preh Teungku. Maka watée jameun geuseumula buleuen-buleuen sikureueng, buleuen 10, buleuen 11, buleuen 12, watée ber-ber Teungku. Pakon hana irigasi. Nyan tanoh kreueh Teungku. Geuculok padé, geuseumula ngon ukée, ukée kaméng. Oh, ukée kaméng. Oh, dan. Manyak lawét nyoe pui depu. Manyak lawét nyoe ikeh na galak sagai, beutôi bah. Ilôn na tuha-tuha that mi, tapi kukalon manyak lawét nyoe, ha, gimana gitu ya? Enggak jelas gitu. Anu manyak lawét nyoe, nyang na le cit gaya sagai. Nyan cit teh aneuk-aneuk dara Teungku, nyan hai, nyang jak-jak meunoe. Kemah, ya. Nyang wet-wet, wet-wet lagée gasien pungo bak jalan nyan. Hana patéh lôn neuyue tagun ié sigoe Teungku. Hana abéh ié. Nyan peue jak peugah, "Mak, kok lucu na kutagun ié hana masak-masak." Abéh ié, mak keudeh. Nyan ié neuyue tagun Teungku. Nyang na le aneuk dara lawét nyoe Teungku, gaya sagai. Meunyoe aneuk muda gawat lom, kalau kemah aneuk muda. Nyang na i depu jih, ha. Umu 16, hi 60. Aneuk muda lawét nyoe, ya. Bak dong goyang, goyang dong. Hana meugaya sagai Teungku. Ayah tanyoe watée muda boh sapai bibir raya. Ayah tanyoe watée muda jameun badan meukilat-kilat. Nyoe kan aneuk muda lawét nyoe muka pakai bedak. Wet-wet teungoh dang lagée seukeue dum. Kan tu dah peugah nyang le. Ka, mak, deungoe nyoe. Hai, beureukat bak u blang. Watée ka roh padé, geupeusijuek padé, mak. Ban lheueh geupeusijuek geumukoh, jameun geumukoh ngon sadeueb. Geucok nibak geupeuduek, singoh barô geupeugah lumpok, mak, sab geupeugah lumpok. Pajan cit meulhö? Malam. Ngon peue geulhö? Na ngon moto peurontok. Watée nyan gohlom na moto peurontok. Ngon peue geulhö? Ngon aki. Geucok peuleupeuk meuria, geucok kayée dua krek, geumat. Lôn teuingat ku, mak. Padé hana roh laén. Geutot panyöt lam blang, panyöt seurungkeng. Panyöt nyan, i mak tanyoe ba kuah tuhée, mak tanyoe ba beulukat, mak tanyoe ba timphan, mak tanyoe ba ie kupi, mak tanyoe ba ie teh. Cok padé malam nyan, kadang-kadang malam-malam hana geupo padé mak, singoh beungoh nyang angkot. Han gadôh, meunyoe jinoe cit teh. Lam blang ikuh anggu. Geucok padé Teungku geupeuduek ho geuba, na geupeubloe. Na jak trét moto jak peubloe, na jak cok ie mugée jak peubloe, na jak cok ie becak jak peubloe. Hana, geucok padé geupeuduek lam krong. Geucok lam krong. Singoh barô trok Nek Fatimah, Nek Aisyah jak peusijuek. Geubeureukat abéh peusijuek, cok dua boh balek, dua boh nyan, dua boh barét, cok jak peubloe ngon bayeue ureuëng keumeukoh. Geucok bek uteuk ngon pajoh hari-hari, nyang laén meukeubah, trok thon ukeue ikheun itheun Teungku padé. Bahkan ngon padé nyan rumoh lheueh geupeugöt, ngon padé nyan lampôh lheueh geubloe. Pakon? Karena beureukat bak geujak u blang. Jinoe cit neukalon ngon moto Teungku, ikeumeukoh ngon moto Teungku. Nyoe ka lôn peugah hana göt Teungku. Neukalon Teungku, aneuk le luwa ngon u dalam Teungku. Mubazir lebih banyak daripada yang bisa dimanfaatkan. Nyan padé hai teumé woe rumoh jameun jinoe Teungku. Moto jak trét lam blang Teungku. Terus, terus, lam mugreb Teungku. Terus, terus, terus. Lam mugreb jeuet keu péng Teungku. Lakée meu'ah. Neu lam mugreb ureuëng mantong lam blang Teungku jinoe. Ilôn hana kupeugah gampông nyoe, gampông droe meunan cit, gampông droe bak blang cit. Lam mugreb Teungku, hinoe meunan cit, saban cit. Wajah saban mandum cit. Wajah-wajah paléh Teungku. Jadi meunoe Teungku. Lam mugreb Teungku i geseh moto Teungku. Padum wong, wong mugreb, teungoh jok péng, wong, wong mugreb nyan. Abéh peutupat Teungku bèk ilèe keu peulaén, kadang-kadang kana kureueng beureukat, keu bayeue utang han sép. Hinoe na laôt, tong laôt, na neuheun, kayém pajoh udeueng wat. Tong laôt, ikèe udeueng meusikrek dan bunoe. Meudeh meunyoe tong laôt, keu na udeueng-udeueng wat bunoe. Nyoe sang pandamé bunoe. Nyang peureulèe keuneuk peugah pakon? Ka abéh masa udeueng wat. Pakon Teungku ka abéh udeueng wat di Aceh? Mak, jameun di Aceh Utara, mak, na kamoe kalon, geupeugah-peugah di ureueng tuha jameun, di Aceh Utara jameun watèe panen udeueng wat, mak, ureueng sampoe icok péng, mak, la iboh lam tah itipak péng, mak. Hana meuho ba péng, nyan dum bak panen udeueng wat. Tapi karena sombong, kureueng ibadah kepada Allah, merasa hebat, tidak bersyukur kepada Allah, geutarék keberkahan bak udeueng wat. Jinoe pandamé payah teupajoh. Oke, maaf. Boh drien lam 6 thon nyoe mak hana bèe lé. Boh drien, boh drien jameun hideh meukat hinoe mubèe. Boh drien jinoe tacok boh tacôm. Hai boh drien. Tek kuto ulèe nyoe. Deungoe tapeugah boh drien keuteumé khém nyan. Nyan nyang tuha-tuha pula nyan. Mak, jinoe cicok boh drien mak, tabloe. Hana bèe lé, pakon? Geutarék beureukat bak boh kayèe mak. Beureukat geutarék bak boh kayèe. Lakèe meu'ah. Pakon? Neu ureueng jameun meunyoe na boh kayèe mak, i lampôh nyan, na boh langsat, na boh rambot, na boh drien, na boh manggih, sab panen mak. Teungoh geuék di ateueh bak drien, teungoh geuduek di ateueh bak manggih, teungoh geuduek di ateueh bak rambèe bak langsat, sab lewat ureueng. Geuhôi. Euk! Euk! Bakop! Piôh lé! Pakon? Kon neupiôh lé, neupuwoe boh rambèe dua boh rumoh, ipajoh lewat nyoe. Geuteupeue hôi ureueng lewat nyoe. Beureukat. Boh drien jameun rhot boh phon, Teungku. Pam, rhot boh phon geupuwoe u rumoh. Rhot boh keudua, boh keulhèe, boh keupeuet, sampai boh ke-20, geucok geujok keu teutangga, Teungku. Nyang irasa bèe boh drien lawét nyoe, iteumé pajoh. Alheuh nyan geucok bacut baru geupeubloe, Teungku. Jinoe kon, Teungku, icong blak ipeubloe boh drien, Teungku. Ijak aju. Mugè, ka lom baru man. Ka itong limong mandum. 129 boh, lôn itong. Padum péng? Jok péng 7 juta lagi banyak. Tamah bacut. Nyang juta singoh mantong, iban. Nyang kureueng bangai keu tamah. Ha, kacok ju deh. Lam ateueh. Na iteumé rasa teutangga? Hana. Beureukat ka kureueng. Mak, udép geutanyoe uroe nyoe ka kureueng, jameun lam gampông hana TV, saboh TV itam putéh sagai. Tapi udép kok mangat di gampông. Jameun rumoh jih pakèk panyöt, rumoh jih pakèk panyöt, rumoh jih pakèk sua. Kok mangat udép lam gampông. Tanyoe Aceh, mak. Jameun teuingat lôn, mak, cok uroe geuhôi lé mak lôn. Junaidi. Junaidi, wan mak, Junaidi keunoe lé, jak intat kuah pliek that rumoh sampéng, cok kuah pliek jak intat rumoh sampéng. Singoh ka meurumpok kuah leumak rumoh sampéng. Nya, nyoe peureulèe pajoh kuah bak gob, intat bak gob ilèe. Teutap meurumpok. Jinoe na lom lagèe nyan. Hana, rumoh bibèe raya, bahkan bèk ilèe rumoh raya, rumoh beuet teugor-teugor hana lé. Jameun mak geutanyoe watèe keuneuk jak u luwa, ngon ayah nyoe jak u Banda Aceh, geutanyong bak ureueng sampéng rumoh. Kak nah, lôn jak u Banda Aceh malèe malam beuh, kalon-kalon rumoh beuh. Gèt, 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 bèk tuwoe beuh, putra bèk tuwoe. Neu ureueng jameun mak. Jinoe na lom lagèe nyan. Hana. Seumaken udép seumaken canggih, seumaken udép seumaken keunoe-keunoe. Lôn kalon seumaken geutarék keubeurkahan udép. Lakèe meu'ah. Mak mi sekalian, cit kalon. Peue teuma Teungku nyang membuat uroe nyoe keubeurkahan udép lagèe nyoe? Yang pertama pengaruh gaya hidup, yang kedua pengaruh. Nyoe iPhone. Kan nak muphom. Bèk pikir Teungku Samsung ipakèk. Nyan nyang kamera-kamera nyan bèk lé gob meudroe handu. Support kamera. Neu mak, ngon nyoe mak anco uroe nyoe. Anco suami ngon HP. Anco istri. Anco aneuk miet. Aneuk miet sapo-sapo HP bak jaroe. Jameun na hana. Lakèe meu'ah. Ha? Aneuk muda jameun hana HP mak. Asai ka seupôt habéh asa jak u meulasah. Main pu, main galah. Na deungon, Teungku Imum. Main galah. Suet bajèe. Gunong lé. Main kasti, main bola, macam. Hana nyang na HP, woe sikula, na irigasi, jak manoe lam irigasi. Watèe woe u rumoh, peureuseh tikoh bulut. Keunoe lé umai, hana, manoe, manoe irigasi, manoe. Ka leubeh keunoe lam irigasi, ka lagèe tikoh bulut keuh. Alah, hai mak sigoe manoe mak. Neu mak jameun. Aneuk-aneuk miet jameun woe sikula, lôn mak, peurai main, beudé syok. Pakèk boh jambè, pakèk boh teumeureuem, meugutah lé bajèe, keunoe lé bak ma. Meugutah bajèe. Nyoe jameun. Nyan udép-udép sagai. Awak inong jameun, hana nyang main-main HP, hana. Awak inong jameun lugu-lugu, ijak meunoe lagèe biasa nyoe. Na agam, awak jak adik, ukeue bang. Oh, oke, sampéng lagèe bieng jak. Biasa meunan. Jinoe cit kalon, gaya udép aneuk jinoe, lakèe meu'ah. Aneuk inong peue main, ya. Baik ju. Main karèt ku. Aneuk inong SMP mantong main nyan. Ha, karèt meunoe deungon. Ha, ni lôn teuingat ku mantong. Na kalau-kalau inong main. Nyang kalau nyang main grup ku. Boh tu ot. Keunan main grup meunoe. Nyan cara awak inong, cara nyang mak-mak kah mun. Nyang peuti ureueng tuha nyan seperti legend dum. Nyan ku, boh. Boh ulèe, boh jeungkai, boh panyang. Na boh panyang lom Teungku. Nyan watèe boh panyang Teungku, awak agam ka ipreh Teungku. Karena awak inong jameun pakèk rok Teungku. Ikheun bunga ka kalon warna peue. Ikheun bunga laén Teungku. Oh, bere, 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 jaga lah. Ikheun dengan sabot nyang paling long, jameun pakèk dah. Watèe ék Teungku plak ék. Awak inong jameun carông, watèe ék, watèe trok yue plak itu. Ikheun dengan, awak deh kabeh bileueng. Payah jak woe Teungku. Nyan kalon Teungku. Hana Teungku, hana sapeue permainan, nyan, nyan sagai Teungku. Jinoe cit kalon. Aneuk miet tahe-tahe HP saboh bak jaroe. Nyang agam duek bak keudè kupi nyang meunoe. Mak, jeuet peuriksa HP lôn. Na saboh mantong game cok keudroe handphone nyoe, mak. Main chip. Scatter. Kèe sampoe uroe nyoe hana bunoe. Nyang tuha-tuha bacut nyang duek-duek ikeue nyoe. Na cit main, main batèe. Main batèe bak HP. Jameun main batèe meusoe-soe, main batèe lam lampôh soh duek, mak. Ya. Main tinggong. Ayo ju. Maka. Saya tinggong ayo. Kai treun aneuk. Lam lampôh, jinoe na, hana lé, lam kama main. Teungoh iduek bak keudè main. Lawan soe Teungku. Jameun main batèe lawan peuet droe, Bang Maen, Bang Maka, Bang Akop, Bang Daud, Teungku peue geuh. Meunyoe jinoe soe main Teungku? Awak Malaysia, awak Singapura, main ngon awak Medan, main ngon awak Aceh, awak Matang Kumbang. Tu awak nyan main keunoe Teungku. Nyoe uroe nyoe Teungku, perjudian di mana-mana. Luar biasa. Dan harus taakui meunan Teungku. Jinoe Teungku aneuk muda Teungku, ha, ibu. Bahkan duek peuet-peuet Teungku, main prang peuet. Main prang bak HP, meunyoe mula maté langsung Teungku. Nyan main prang. Kami na, kami na. Awas, awas. Ada musuh, ada musuh. Apa mari, bang ajut. Aneuk muda jinoe. Nyan jeuet buet sapu tan. Nyang inong Teungku, ha keuh. Kemah Teungku, inong jinoe. Dan hana malèe pih. Mak tanyoe, ayah tanyoe jameun poto nu ci woe u rumoh jak buka album ayah tanyoe. Kiban poto ayah tanyoe. Ci eu album ayah teuh. Jaroe paleng lam luweue. Mak tanyoe sampéng, nyang ka lheueh meukawen dua geuh. Nyang meunoe geudong mak, ka beutôi peugah-peugah baju. Sama lé teuh. Aneuk jinoe, bunoe kamoe bak tutu peue lé daerah Peureulak keurin. Tutu baru-baru ipeugah nyan. Pra-wedding. Di sampéng tutue. Jameun teuingat lôn nyang dang-dang bak tutue ureuëng pungo ku. Jinoe pre-wedding ka bak tutue ku. Macam pre-wedding jinoe. Watée takalon pre-wedding na mak-mak jaroe ku. Nyan linto ku anco. Tapi lheueh diedit, jak tari. Linto igoe sineuk u luwa. Dabara barô dua goe ineuk u luwa. Kadang-kadang pre-wedding ateueh Honda, teungoh igoe lhée. Macam-macam lôn keujadian ku. Hana sapeue pih. Bak foto jinoe aneuk muda yo cukôp carang-carang tu. Ha? Na nyang li haba lom. Nyan puna geupeusadua ngon asèe ku. Mak-mak nyang tuha-tuha peuleuheun mak. Kak nang, ngieng nang. Droe nyang tuha-tuha bék ikot-ikot lagée nyan. Malée, nyan jak bak arisan, opening cafe gob. Arisan keudeh Kota Langsa, bak The Box. Lôn aku duek baroe. Bak The Box, nyan teuta-eu mak, foto ureuëng inong, jak limong. Kak Ni ngon Kak Nah menghadap keudeh, aki nyoe keunoe. Jaroe keunoe. Kak Lamah ngon Kak Sanah rot noe dua geuh. Jaroe keunoe. Bak teungoh Kak Neng. Jaroe meunoe. Watée ta-eu bak foto umu 30, watée meurumpok 65 gu. Hana cocok lé teungku. Dan ilôn nyang hék kupike aneuk muda jinoe, aneuk-aneuk inong teungku. Na nyang foto nyang modal saboh hék kupike. Nyan aléh patoh meurunoe. Puna seumalu, seumaloe ngon cangguek purée. Bak grop-grop teungku. Ilôn nyoe hék kupike foto teungku. Ikheun di tukang foto. Satu. Siap beuh? Dua, tiga. Nyan hai kupike sagai. Jadi paih keunong foto, paih teungoh di udara teungku. Nyan meunyoe sempat nyang tumbon teungku, sop pam rot buam goyang. Oke, mak, mak, itanyoe kadang-kadang nyoe pun taikot, mak. Jameun nyoe HP, mak. SMS ngon telepon, jameun. Get. Jameun. Iteubiet model lagée nyoe. Jameun meucewek-cewek ngon surat teungku. Adinda, aku tahu hatiku rindu kepada Adinda. Baru ibalah buleuen ukeue teungku, rindu-rindu kabeh teungku. Kadang-kadang watée teutuléh surat paih cok imai. Geubalah jumai, hai nyoe ma jih hai. Oleh kemah mak. Jinoe ngon HP teungku, ibalah biuk. Sayang, di mana? Di Simpang Matang Seulimeng. Ah, lagi apa? Di rumah aja. Udah maem. Maem. Dengar matang kumbang. Aneuk-aneuk Teungku Imum dah maem. Udah maem. Udah. Maem apa? Kumasin. Kumasin maem. Nyoe, nyang cu. Ha? Mak, ka ada teupeu lôn peugah bacut. Ada satu aplikasi hari ini yang paling menghancurkan remaja-remaja kita, yaitu aplikasi dua boh. Yang pertama, VC, video call. Yang kedua, TikTok. Ancu, mak. Neu, mak, ngon aplikasi VC. Paham ku? Ha, deungoe dakwah nyoe. Iya kalau. Get teungoh dakwah. Mam jenengan lam kamar. Adik di mana? Di kamar, Bang. Coba lihatlah, buka jilbablah sikit. Keribo kok. Coba lihat bawah sikit. Apa itu? Bantai, Bang, hai. Neu, mak. Nyang aplikasi nyan ancu. Dek mak, dek ayah nyan, hai, lheueh seumayang Maghrib, meunoe lheueh Isya, beudôh tahajud lam, ya Allah. Aneuk lôn, ya Allah. Aneuk nyang saleh, ya Allah. Mangat ayah, hai. Aneuk teungoh buka-buka. Di ayah. Klik lam ayah ngon mai. Kejadian. Aplikasi yang kedua yang paling menghancurkan adalah aplikasi TikTok. Jadi kalian, ya, mak-mak muda ngon aneuk ubit-ubit. Lôn na nonton-nonton. Nyan dikée bèk kupike sagai. Aléh seumaloe ulat cam ku. Mak, nyoe nyang lôn peugah nyoe kejadian hari H, bahwa Aceh sedang tidak baik-baik saja, generasi kita hari ini sedang dilanda kekacauan, mak. Meunyoe nyoe hana taubah, generasi nyoe maka singoh teungku akan hawa takalon ureueng-ureueng malém. Jinoe ureueng malém sidroe-droe geucok di Allah. Ulama-ulama sidroe-droe geutarek di Allah, geupeumaté ureueng-ureueng malém teungku. Meunyoe ka hana lé ureueng malém lam donya, tunggulah, intadhiris sa'ah, tunggulah masa akan Allah beri kehancuran kepada geutanyoe. Salah saboh untuk geupeukiamat donya nyoe di Allah, geucok pulang ureueng-ureueng malém, geutarek pulang ureueng-ureueng malém, geucok kekasih-kekasih Allah, tinggailah peureté bangsat-bangsat, maka geupeuanco donya di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, mi, abi, abu. Maka di geutanyoe na tanggong jaweueb teungku sekalian. Enteuk tapeugah masalah maulud bacut. Neu teungku Imum, ka sijeuem hana terasa? Na terasa, Imum? Lôn terasa nyoe. Nyang mana terasa? Ha, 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 ikei deh uga. Mak, malam nyoe sigohlom tapeugah keu maulud bak ujong beu. Ka ramé teungku peugah masalah maulud. Ka ramé ureueng peugah masalah lahé Nabi. Uroe nyoe nyang peureulée tapeugah mak beu. Geutanyoe beutasiapkan generasi keu ukeue. Generasi-generasi nyang cinta keu agama. Generasi-generasi nyang sayang keu agama. Generasi-generasi nyang tem bela agama. Maka meunyoe peureulée generasi nyan mak, bak geutanyoe ilée tamulai nyang tuha-tuha nyoe beujeuet keu contoh. Hai mak, terlalu jauh. Dek, ka ikot Nabi dek beuh. Dek, beulagée Nabi beuh. Akhlak beulagée Nabi beuh. Hana ikalon Nabi di awak nyan. Nyang ikalon di rumoh, ma ngon ayah hai. Neu akhlak hana tapeurunoe bak aneuk miet. Kalon keunoe, ureueng agam. Ureueng agam na meurukok. Ureueng agam na meurukok. Ayah, meunyoe aneuk meurukok na beungèh neuh? Mak, meunyoe aneuk ubit-ubit meurukok na beungèh neuh? Lakoe droeneuh meurukok. Ci neukalon. Akhlak hana gèt tapeurunoe bak aneuk miet, nyan. Aneuk miet tateupeue ipie rukok, tadeungoe bak ngon. Kudeungoe kah pie rukok? Hana ilôn. Ngon kah peugah kah pie rukok. Kupeugah bak kah beuh, rokok membunuhmu. Gobnyan rukok jaroe. Kah meunyoe ka meurukok hana sehat kah? Nyan paru-paru kah hanco. Lam até aneuk miet, biet keuh paru-paru ayah kèe ka hanco. Mak, contoh itanyoe, mak. Ladôm beungèh teuka aneuk teumeunak. Beungèh teuka aneuk kheun pap ma, takheun lom, nyan kupeucapli beh. Itanyoe watèe beungèh ngon lakoe, kaya pap ma keudéh kakah. Ngon lakoe teuh pap ma nyoe, mak. Itanyoe kureueng tabi contoh. Peugah teuka aneuk, asai ka seupôt di ayah, nyan dang bak pintoe. Ayah, dek! Dek! Cabut! Peugah! Hai! Kayèe bak jaroe. Ijih tiep seupôt tayue beuet. Itanyoe ka sithon, beuet meusigoe that. Nyang ya Teungku singoh watèe na pengumuman bak meuseujid, pengumuman bak meulasah, geupeugah pengumuman lé Teungku Imum, "Malam nyoe geutanyoe tuha-tuha na beuet." Ijak aju aneuk, imak aju cabeueng giri. "Oi, pulang." Tagadôh yue gob. Nyan meunyoe gob tiep seupôt yue beuet. Alah hai gam, iplueng aju. Nyan nyang ya Teungku. Mak hana con, peugah aneuk lôn hai tem seumayang. Aneuk lôn Teungku ka beu seumayang, ayah hana seumayang. Mak hana seumayang. Aneuk miet nyang ubit-ubit Teungku pakon ibuka jilbab Teungku, aneuk miet inong-inong. Ayah, mak hana jilbab. Pakon aneuk miet ubit-ubit taduek bak keudè kupi, ayah cit bak keudè kupi buet. Contoh kureueng bak geutanyoe, peugah teuk lagèe Nabi, lagèe Nabi, lagèe Nabi, 1443 thon meuturi tan Teungku. Nyang ikalon uroe nyoe, orang tua, orang tuanya. Nyang ikalon uroe nyoe, ureueng tuha, ureueng tuha lam gampông. Nyan nyang ikalon uroe nyoe, kon Nabi ikalon. Itanyoe beumeuseupôt lagèe Nabi, aneuk-aneuk geutanyoe meuikot. Kèe meu'ah, ci teh deungon bapak-bapak, abang-abang nyang kalon-kalon meukawin. Bang, neupeuglah bacut jeuet. Karab paro tu. Neupeuglah bacut. Memang kon nyoe hana gèt, cit sulông hana gèt lé, tiep malam tajak. Nyoe hana cocok lé, peuet buleuen tajak peugah haba tiep malam, dua malam. Na ureueng inong kheun meunoe, "Peue hai mangat jeuet keu Teungku dakwah, moto-moto meuhai. Péng le, nyang péng tinggai keuh." Ya ureueng inong kheun lam até, "Seandainya lôn na lakoe Teungku dakwah, kok mangat laju." Mubuet laju dah nyoe. Di lakoe lôn, di peurumoh lôn kon meunan peugah, meunan kheun, "Ya Allah, pajan kuéh ngon lakoe kèe. Gadoh geujak bak gob bak dakwah." Ha, teumé woe rumoh ku. Mak, nyang keunoe. Singoh ci teh ureueng agam sigoe. Woe rumoh, poh 6. Aneuk miet ubé-ubé na nyan. Kheun bak peurumoh nyan, "Bunda, bunda hôi, bak peugawée." Nyan jak u blang ku, bunda hôi, bapak mantong. Mak. Meunyoe teungku, abi umi. Meunyoe kaya bacut teuk, papa pipi. Nyang meunyoe pipi teungku peureté Anang Krisdayanti hôi nyan. Nyan ku, nyan ka tingkat tanyoe. Nyoe tukang becak, "Mimi, pipi berangkat dulu ya." Ikheun di peurumoh, "Kayôh becak aju bang keudéh." Itanyoe jak u blang teungku, ayah cocok. Mak, ayah jak u blang lé beuh, nyan cocok. Meunyoe lagèe lôn, na beuet, umi lah, "Mi." Cocok. Nyan cocok teungku. Itanyoe tahôi-tahôi rumoh teugantung gaji. Takalon droe padum gaji lé. Nyoe gaji 500, pipi. Nyoe tahôi kan peurumoh trok iték teungku. Pi, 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 iték trok teungku. Ya, mak. Beromantis tapi. Ho teuh, na lôn, ya, taseumayang jamaah, ya. Pakat aneuk-aneuk. "Dek, manoe ju, Dek? Nyoe malam nyoe ujeuen. Bèk tajak u meulasah." Ikheun di aneuk, "Biasa jih hantom, Ayah." "Ah, kupeugah mantong, biasa jih hana. Nyoe cit rumoh mantong na seumayang." Neu-eu mi, geujak lakoe geudong keu imum. Geujak lakoe jeuet keu imum. Sak. "Dek, kamat." Aneuk tanyoe di kamat. Ubit ubé nan ku. Tapi ka jeuet kamat, na jak bak balè beuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, bèk kalon dulu, ya. Itu meukeun meunan. Tapi hana peue pendidikan ku. Masjid pat gurèe, inoe? Jauh. Watèe bak masjid seumayang Jumat ramé aneuk miet. Alhamdulillah. Yang paling aku khawatirkan para-para ulama ketika tajak bak masjid hana lé su aneuk miet. Nyoe nyang parah kadang-kadang bila masjid. Asai ka na aneuk miet ka geumat kayèe. Hai! Peugah bak kah, oh! Bèk karu! Namanya karu, hai! Kah ulèe kawan! Di aneuk miet kheun bangon. Bèk di ahli tinggai keu koyo bapak nyan. Tok nyang use aneuk miet masjid teungku, bila masjid. Awak jaga-jaga masjid. Neu-eu teungku, aneuk miet ijak bak hotel, ilikot hotel na kolam renang, security meunoe idong. Ya maaf, Pak Tentara. Security meunoe idong, sab idong. Aneuk miet ijak bak kolam renang, na idong aneuk miet ijak kolam renang. Woi, bèk keunan maté ku. Na ikheun di security meunan. Kiban ikheun, "Adek, hati-hati jangan dekat-dekat ya, nanti mati." Aneuk miet teungku teutap hana yo teungku. Meunyoe masjid nyan, na nyang dong lom. Até aneuk miet karu. Hai, bari aneuk miet. Mai. Keu hebat that teungku. Aneuk miet yo jak masjid teungku. Man teungku karu that, karu aneuk miet. Ujian kepada ureueng chik. Na taba aneuk miet dua boh teungoh seumayang teungku. Allahu Akbar. Tiba-tiba aneuk miet peugah haba likot bak ayah khem. Geukheun di ayah la di aneuk kèe ku. Geukheun di ayah. Nyoe teuh rumoh keuneuk ju. Hai, kah meunoe plueng-plueng ah, na kudeungoe kah? Kah plueng-plueng ah. Geukheun di ayah. Hana lôn, awaknyan plueng-plueng. Kheun ju mak, na jih plueng-plueng. Teungoh seumayang na kalon jih plueng-plueng bunoe. Neueu Teungku. Aneuk miet pakat ya ubit-ubit. Nyang nyoe put tabina lom. Nyoe cocok tabinasakan Teungku. Nyang tabina ya ubit-ubit nyan Teungku. Nyang ubit nyoe cit generasi ka ancô-ancô Teungku, cah hana lé Teungku. Tinggai Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu sagai tu. Nyang tabina Teungku nyang ubit-ubit nyoe, nyoe nyang tajaga. Ma meunyoe ka ubit-ubit ka keunong HP Teungku, nyang ka ubit-ubit ka imat HP saboh-saboh, kheun lom hana mangat hana tajok HP, enteuk meunyoe hana tajok HP, kiban enteuk ka iklik, enteuk ka iganggu buet tanyoe, enteuk ka hana takeurija sapeue pih. Watèe nyan ka tapeugah Teungku, di situlah kehancuran dimulai. Adik, tamat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ayah dang imum, lheueh deungoe dakwah nyoe gak dang imum. Imak likot penasaran, "Ya Allah, lakoe lôn dang imum. Apa yang sudah terjadi? Apakah tadi merampok?" Ho na geujak bunoe. Geutanyong bu mak, "Ayah patèe woe?" Woe blang. "Hello." Di mak kalon bak aki na meugantung aki. Nyoe lakoe kèe pujin lé. Kana hantom Teungku. Tapi meunyoe Teungku Junaidi rumoh kheun, "Bunda, sayang, ayo imam, ayo jamaah." Nyoe na nyang pernah di ureueng inong geujak bak lakoe meunoe kheun, "Abang, kok awang, lagèe dakwah meukelam, tinggai 25 thon ka meukawen dua tu. Meutinggai abang hanjeuet keu imum, padahai lôn jameun kudamba-dambakan, Bang. Suamiku imamku, Bang. Kok awang aku rodong keu imum." Yuk, ju lakoe. Ma meunoe, kadang kah keu imum, kadang lôn makmum tiga. Parah-parah that bika. Na hawa lom, mak. Idaneuh meunyoe neueu ureueng-ureueng saleh, na galak na. Ureueng inong jaweueb, meunyoe neueu ureueng saleh, na galak na. Meuseu neueu nyoe lôn nyoe lagèe aneuk droe, na galak na. Meuseu neueu nyoe mak meulintèe droe, na hawa na. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Meuseu nyoe neueu lakoe droe. Meuseu nyoe nyang dong nyoe lakoe droe, na hawa na. Daripada taeu jih, mak. Kadang-kadang watèe takalon di lakoe gob, mak, subhanallah, ya Allah, lakoe kèe. Roh meunan dakheun, pai lewat lakoe rot. Innalillahi wa inna. Meuitam meujakam rota. Ilôn abéh lôn meukawen, Teungku. Ilôn abéh lôn meukawen, Teungku. Lheueh meukawen, Teungku. Jak seumayang taraweh ngon peurumoh, ka biasa watèe phôn-phôn, dudoe hana lé, awal-awal kan. Jadi, keu meunan, peunganten-peunganten baru watèe phôn-phôn meukawen jak ngon peurumoh ngon lakoe, ngehehe, mak-mak jaroe lagèe minta seudeukah. Weh, weh. Nyan phôn lagèe nyan hana lé, Teungku. Jadi, watèe trok u meulasah, Teungku, geukheun lé Teungku Imum. Bak lôn geupeugah, "Teungku Junaidi." Karena lôn baru tamong gampông nyan. "Teungku Junaidi, imum taraweh jeuet." "Oke, oke, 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 oke." Ah, lôn. Peurumoh lôn likot. Geupeugah ju pengumuman. Jadi Teungku Imum, "Malam nyoe talakèe imum taraweh bak linto baru nyang baru geuwoe gampông tanyoe, Teungku Junaidi." Lôn. Lôn keu maju aju, hana lôn. Hai peue ka biasa. Ka, bagi cok seumangat. Jok, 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 gurèe. Nyoe keu musala nyoe. Tapi meunyoe nyan han lheueh. Meunyoe nyan tingkat jak cok sumbangan, jak mita sumbangan bak-bak ureueng, nyan cara jak theun pluek aqua, hana lumpong. 2030, maté ma hana idong lom. Kiban cit, bak geukheun di Pak Geuchik. Awak gampông datang kumbang, kheun bak Geuchik Alue Beurawe calon. Soe nyang meuhôi peudong musala kamoe, nyan nyang kamoe piléh. Nyan barô, nyan bèk jak keunoe jak bai jakrong dua krek kasiong. Beukah ie jakrong. Trok dewan teuk 2024. Hai. Gampông Batang Kumbang, duson kamoe, su ka kah meulalu, soe nan kah? Ibrahim, keu kah. Syarat, nyan, beuleueh musala kamoe, meunan ku. Ka lheueh jak. Peugah-peugah mantong. Nyan ban. Nyoe kèe, bai jok pèng 50 kèe, ka nyan 50 ribèe lalu dia. Man Teungku, bèk teuikot pemilu. Boikot piléh Geuchik. Nak peureulèe bagah lé? Piléh Geuchik awak droe. Trok keunan kampanye.